tere hommikust! Täna 16. märtsis. Vaarit on süüa hommikul, meil on maja rahvast täis või siis tähendab sõbrad on külas ja siis tuleb natuke suuremat kogust tutvuda. Ja ütleme nii, et täna on siuke päris huvitav päev selles suhtes, et saab esimest korda neid uusi mägesi proovida Trondheimis, nii et saab kindlasti vahva olema. Ja nagu näha, ilm on super, lund palju. Loodetavasti on mõnus päev. Punnmägi, kaks sipet 40 peale pandu. Ärge laske ennast sellel ilmal lollikule, see ei ole alati nii ilus. Kuidas kommenteerid? Nii ilusam! Tulime siis õhtusöögile. Kui vaadate kõrvale, siis on päris äge vaade ja... Ma ei teagi, mis siis öelda. Läheb purksi peale täna, nii et saab maitsevale, ma loodan. Tere! Täis väikimägi kõrra proovitud. Mõlemate mäed on tõud siia maani päris ägedad, nii et teeb veel mõned hüppad ja loodetavasti läheb hästi. Tere hommikust! Noh, mis seal on? Mis seal tehtud? Tunduvad nemmud. Täna on pühapäeva hommik. Must be pannkoogid. Tere hommikust! Tere hommikust! Mina olen siis esimene nii-öelda konkurent Kristine Ilvesele. Saapad on olemas ja vahend rajale. Meeldin juba professionaalne. Jaa. Mis toimub? Ma ei tea, mingi event tahab suudatama tulla vaata. Nii oleme siis ühe hooga kõige tähtsama võistlus ootel. Karen vs. Kristen. Ma ei tea, kuidas me kutsume seda võistlust. Ikkagi kahe võistlus. Kahe võistluse, paaris tõuked ja siis uisu distants. Ma ei tea, palju me teeme. Teeme 100 meetrit. 100 finissi sirge, see piisab. Kohtunikud, valmis! Kell on 11.11, siin hakkab midagi suurt juhtuma. Ütleme nii, et ootused ületavad eelmised ootusi, või tähendab neid reaalselt. Tunnen hea, aga vorm ei ole põigas ikka. Ei ole eksi, vaata võõras arvustus ka tõrke. Aga ma ei tea, läheb kismaks ise. Kindlasti. Mis sa ikka soojendad? Soojendad märkada? Ma panen siin ette. Pane, jah. Muidu kõrvad nutud silma. Kõrvitaval pannakse laskumise peal juba pliilida. Laskumist ei langi just kõige vaata. Ei, laskumis on see puhkumismoment, vaata lased nõrgaks veits. Ja ma ütlesin, et vend tuleb rahulikult lupama otsa ikka. Ta ei jooga. Asendis see ka veel. No jooga, tuleb ikka. Teeme proovikatse ka või? Millise? Paaristõukse. Me teeme vigem uisu või? Teeme uisu jõne. Teeme uisu paarist, sa paed nagu vetikad juba. Jah, jah. Mäest alle veidike, no anna puhku juurde. Spordijooki annada. Annad ikka. Pojale juua kõik. Muidugi mul. Võistleja, geoloog number 1. Ja noh, mina, see nii-öelda underdog siin omas. Valmis oma uute suustadega. Varustus natuke pigistab, aga igal pool. Natuke pigistab siit sealt, aga ei ole hullu. Nii, võistlejad kohtadele. Valmis olla. Kuidas kommenteerite? Vorm? Vorm halb, kõht on täis, suusad ei libise. Ma ei tea, mul rohkem jälgi midagi öelda. Heile, mul nüüd vabandus on palju. Ma hakkan kõigist rääkima. Tubli MM teine koht. Võtan vastuse lea meelega. Ega siin ei ole midagi. Jääb midagi järgmiseks korraks ka äkki. Aasta pärast uuesti samas kohas, sama kuu päev. Paradame vormi, paradame mentaliteeti ja... Mis ei see? No ei saa öelda. Ei tea, et tähtsustamise vendiselt ei oska öelda veel. See on veel seal žürii otsustab. Jaad, sa otsustad. Tere hommikust! Tulin siis eeldatavasti 2000 suusasõidule. Täna esmaspäev, 20. märts. Sõbrad ja Karmen läksid koos autoga siis Stockholmi poole. Viivad auto Eestisse ja naudin veel siin mõnusat talle ronisin kuskile siia. Päris üpris mäe tippu kuskile ja aga ma eest talle sõitma ja... Mis siin on? Mõned päevad veel lahtisse sõidun ja nüüd kasutan seda hästi ja üritan siis hea lõpu teha sellele hooajale, nii et igal juhul olen siin nädal otsa hästi treenida saanud ja eks siis näha. Seniks aga näeme varsti!
No jõu, jõu. Oleme siis lahtis otsapidi. Tänane päev on tehtud. Täna on siis reede. Oli siis provisional ja üks treeninghüppe ja tegime mõned intervallid. Ma arvan, et olen viimaseks M2 täitsa valmis. Üritan nautida seda, et selles mõttes kaks võistlust veel ja siis on hooaega. Kriska, nii et üritan veel vastu pidada ja all in minna, nii et loodetavasti saab mõnusalt HR lõpetada, aga jah. Senikaua siis vaatsin lihtsalt siin hotelli toas teiste võistlust Team Sprinti ja üritan homseks veel välja puhata ja siis juba lahingusse minna, nii et näeme homme. Jens, say something smart to the camera. Christian is going to win this weekend. That's the most stupid thing I ever heard. No, that's... Don't you think, Carol? Hey! Nice to be on the vlog. Yes. Olen siis otsapidi mäele jõudnud. Ilm on päris nais, võibolla veits tuuline, aga vast saab ilusti võistluse peetud, nii et... Jah, viimane nädalavahetus, nii et let's go! Maailmakarika sarjas 4 korda karjääri jooksul poodiumil, sel hooajal korra seda juhtunud Shonakis, olnud kolmas ja väga ootame, et tuleks korralik võistlushüppe, nii nagu eile ja täna on ta tegelikult sellel mäel juba näidanud. Ja siis tuleb ja tuleb ja tuleb ja tuleb! Korras! Väga korralik hüpe Kristjanilt jälle, et on näidanud, et see lahti mägi see nädalavahetus on ikkagi hea. Ja 129,5 meetrit läheb liidriks 9 sekundiga. Can you tell us a bit about the jump? It looked windy out there. Yeah, as you see it in the end, it was a tricky today. Of course, I felt that maybe I was a little more lucky maybe with the conditions, but I also felt like it was really hard over the knoll, but I had a good jump, good speed and got some help in the bottom, so I think it was like technically one of the best jump in the season, so I can take that. Christian, cha la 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 la. Christian, cha la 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 la. Ilves, you're the man. Laulge kaasa, see viis üle metsade kulla, Ilve Eestimaal, Kristjan toob võidu kolla. Keegi ei ole ees rohkem tööd teinud ja nüüd ta ikkagi pakub juba jõuga, et mine ei, nüüd! Ei, nägid, Kristjan näitas käega. Jarl, mine, sinu just, kord on just, ja Jarl raputas pead. Ei ole veel minu kord. Vaata! Nii. Jarl Magnus hakkas tööle. Ja kiirendas nüüd päris korralikult. Vaatame, kas Kristjanil on veel midagi vastu panna. Fantastilise töö on täna Kristjan Ilves teinud ükskõik. Täna ei tulnud veel ikka seda maailmakarika etappi võitu, mida eestlastel ei ole. Kristjan jonnis lõpuni, heas mõttes jonnis lõpuni. Oota, kas Jarl ütleb, et vabandust või? Et eks Kristjan natuke kindlasti pettunud on, et Jarl ühtegi vahetust ei võtnud, aga täna läks nii. Mul on ikkagi selline tunne, et äkki Erolal on veel seda sädet sees. Ei, mina ei seda, vaatame, aga noh, Jens Rujas on ikkagi lõpuga ikka kõva ja tulebki kolm tükki ühele nii-öelda treeninggrupile siis ära. Kolmik võit! On näha, et midagi tehakse seal Norras õigesti, et muidu ju kolm sportlast ei oleks ühel poodiumil. Kristjan! Tšalalalalalalala! Anna omsu! Ja Riiber juba tormas rajale 21 sekundit hiljem, Lorem Mülethaler 28 sekundit hiljem, Kristjan Ilves 36 sekundit võitjast maas. Ju
niisugust asja ei tohiks, ka olla, nagu ei tohiks juhtuda, olla, et jah. Ootame. Jah. See Hainis oleks pidanud istuma sinna kõrvale ja laskma sportlikus mõttes need kolm tükki üldsegi mööda. Jah. Aga seda nüüd tõesti ei tahaks, et Prantslane kellelegi jalgu jääb seal, et kui ta nüüd kedagi ära blokeerib, see oleks küll paha lugu. Ta läheb praegu sisekurvi ka, et see on ikkagi... See oleks paha lugu, aga saavad mööda. No nüüd saavad mööda, nüüd pandi käik sisse ja nüüd on see tõusunukk, kus siis eile Riiber ründas. Ja siin rünnatakse täpselt samamoodi ja nüüd on küsimus selles, kas Kristjan Ilves peab sellega vastu. Ja Jarl Magnus Riiber, teistpäeva järjest võidumees, teine ja kolmas koht seekord vastupidi eilsele, teine Jens Luras Ohtebro ja kolmas Kristjan Ilves ja see on tema karjääri kuues poodiumi koht.